Ke le dumediša ka lebitso le lebotse la mopholosi wa rena Jesu Kriste wa Nazareta. A re rapeleng. Morena Modimo wa rena, mophološi, molopolodi, mokgaogedi, tau ya leloko la Juda, mathomo le mafelelo. Le hono re tla re ikokobeditše pela sefatlhego sa gago, re leboga bophelo, ebile re kgopela re re he o tlo balwa lentšu. Re kgopela gore Modimo a hlonolofatše palo ya lentšu le, a hlonolofatše le hlathollo ya lentšu. Tše ka moka re kgopela maineng a mararo, la tate le la morwa le la moya o mokgethwa. Amen. Palo ya lentšu e tswa mo pukung ya Genesi, kgaolo ya 45. Re thoma ka temana ya boraro ho ya boselela. Josefa a botša bana babo a re, ke nna Josefa. A tate o sa phela? Mme bana babo ba šitwa go mo fetola. Ba fo lebana naye ba gakanegile. Josefa a buša a re, anke le mpatameleng. Mme ba batamela. Yena a re, ke nna Josefa ngwanabo lena, yo le mo rekišitšego a išwa Egipita. Bjale le seke la hlwa le belaela le setlega dipelo ka ge le nthekišitše ka tla mono. Gobane he Modimo a ntlišitše fa, e be e le gore ke leete pele, e be e le go phološa batho, ka gobane bjale go fedile nywaga e mebedi ya tlala e wetšego lefase, gomme go setla nywaga e 5 e senago go lema le go buna. Thuto mo palong ya lehono ya lentšu e re ruta dilo tše 4 tša bohlokwa. Sa pele ke tshwarelo. Na o kile wa tshwarela motho bophelong bja gago? Melao ya go tshwarela ke e latelago. Tshwarelo e dirwa mo sephiring. Ke sona se Josefa a laetšeng modiredi wa gagwe go tšwa ka phapošing. Tshwarelo e fiwa mahala ntle le melawana. Josefa o be a sa letela selo go tšwa go morwarrabo. Tshwarelo e nyaka ditukišo le go bušetša sekeng go tšwa go yo a swarelwago. Josefa le yena o itikile ka maatla, gomme o tšweletše. Tshwarelo ga se ya motswa o tshwere, fela ke ya go ya go ile. He Jakobo a hlokofala, Josefa o beile bo morwarragwe pelwana tšhwana, a re dilo ka moka di sa lokile. Tshwarelo gape e sapota ke lentšu la pele mo sefapanong le le rego, tate ba lebalele, gobane ga ba tsebe seo ba se dirago. Thuto ya bobedi ke mogau wa Modimo. Josefa o rile ke mogau wa Modimo ka se se diregilego magareng ga gagwe le bo morwarragwe. Modimo o ratile gore Josefa a ba etele pele kua Egipita. Bjale ka ge tlala e setse e tlile, ba mo hwetša e le yena a fago batho dijo. Le rena re fetile mathateng le maimeng a fapafapaneng. Mohlomongwe ke mogau wa Modimo, go seng bjalo re ka be re se mo re lego gona. Lerato. Josefa o laetše bo mogolwagwe gore ba tliše papa bona Jakobo le dihuswane tša gagwe le dilo ka moka gore ba se bolae ke tlala. Seema sa nywaga sona se re tšohle tšeo le di dirago a di dirwe ka lerato. Ke se Josefa a se dirileng. Poelano. Josefa o memile bana babo gore ba je le yena. Mo verse 15 re bona bana babo ka moka ba moatla. Mafelelong o ka re thuto ye ya tshwarelo, mogau, lerato le poelano go ya ka mo Josefa a swerego bana babo ka yona, e ka re thuša gore re be le good brothers and sisters mo go Jesu Kriste. Amen.